Kapani takuk tai bukuk chong jeng obo hanyo mangplik tubui ma phayoka nokbar news haban nokni bisingti tini belai kheno dukho nangai tongjak nukhungo bwsabutui bo kwrui jaja borokni bwsabutui thui thangkha tabuk mangplikni bisingti norok nukhuna borok kwnui no bukhuknui no borok nukhungo samung to tangmalia boba ke chalai tongkha nei ang tini koktuma manui ang borokni nukhungo ma phaikya o kami wngkha Bodomon Thakur Chintaharon kami o kami won tonglaijajao tabuk chakra umor chakra ngui thangjajaka hingke borokni deharok belai kheno hamya sak hamnogrok thangai maya kulum kwsarok wnglaui tonglaijajao nukhungo ajimung kwrui chamung kaham machaya biriman klailai tonglaikya borok banyang kok sai nailai nana sagari nini bumung sagari ang bung ko bisuloki debrma bisuloki hingke nini logini ke ni logini Mongol hingke norok ni bwsarok totong ang bwsak kya bwsamasang mani thangka chela de bre chela bwsak torui thikya chirayen thikya chirayen thikangka betai masabong krikya kriya hingke norok tam ke salai tongkha nukhungo mong dehar ko ang ka bai kama ke bu ko tangmai ka ba 내가 보나 기심사 이거 하게 나이고 병고랑 나이고 비능랑 tunai지 니니 째칸야지 아니 밥사나 다기 원게 안 못한 나이게 약간 하면 뜨뜨는 하긴 뜨뜻한 건 나이게 루트투해게 이까마게나 많은 벌써 다시 나위 이까마게 짜이좀 갔다 오 보이 마네 레가럭 쩔리카 함께 오 사문 카이티니워 너럭니노 다다위 똥카타 Mane tangya unya man tongkha. Ama aja. Enggak, aja kota tangga. Itu borok dali yang kenor tam kesalai nya. Borok dali kabe kama aja no. Saya mah tong sini aja. Kotin ke matong kata na. Kotin ke matong sini. Ini ni maja masalah kya. Maja je punggu zaman tibun ke saya ko. Ke tabuno salahnya ni tukun musuh baca. Engke norok kulung ke sangkang ke sagrok hamyang kang engke. Norok no kebo norok ni taku bukurok nai penya jatong. 근데 이거 안에 바이네 배요 저야 하면 게 꿈그랑 거 그랑 한거 아는 아마 학사 되니 그 문에 봐 안에 따뜻한 나이 뭐는 나이 정도 보록 나이 펠리야 한글래 너로 뭐 해라 뭐로 나 배요 하나가 가요 바이버 가요나 거기만 가 봐요 그 너로 다북 대하록 또 너록니 벨라이키노 너록 독도록 나저는 안 거이똥카 그 dokter하고 타나니 바기너로 와반소 다들 타나데 아우 다들 타나는 완송근 너랑 자양게 마탕이야 랑로 그러니 바기 마탕이었다 그냥 좀 그렇게 파스 탕 파요 이거 컴플게 이거 다들나 사호래 얼어 두비 마 파요 다들나 너록니 레션 카드 오게또 동고 APL BPL 이거 BPL이 이거 도시기지만 도시기지만 타나 아기 배세 바테기지만 뭐니 부모 딸이 키우랴 안 바보니 붕 이거 까또 부모 동네 뭐라 그렇게 너록 그니신 그바 도시기지만 갖다나 바스바스 클라예 지금까지 만식다 tay norok ni adar okto to ada tonggo adar tongo kene tongo na kene tongo ke norok hapang ni bising tei norok kuno nok hugrok de manka 근데 là cô rằng kỳ sát sĩ đồ cái tăng mà sẽ na cái một tăng mà lại các bà tin ở tới phải đi tin sao lại cái má toàn cả nó bé nó sinh ra cái tăng cái cái mà cáiที่นี่เช่นมาส่งรังก็ติดอะไรนกนี่ค่ะรังนี่ค่ะกุฏเทค่ะก็เอามาปุ่นแล้วเจ้าล็อกกุฏเลยค่ะกุฏเลยนกนี่ก็อัมตั้มไปแค่ก็ตาน้อยค่ะก็รังที่มันจะไปแค่ตั้งกลางตั้งมาไม่สิได้เอามาให้แค่หน่อยก็เอาตัวมาได้ก็มาตั้งค่ะรังเสร็จก็ถึงก็ว่าตั้งค่ะสิได้เอามาแค่มาตั้งสิได้จ้ะมันนี่ไปมาเลีย complete ทั้งนี้ให้ยมเลยนะให้ยมไปมาได้อย่างดีให้แค่มาตั้งค่ะOke, norok ni tirok nung jang nerok keporo nung. Tende, teje ika ni meni singa nung kogu na hado ang. Kisah asal tanah. Hasil ya iko kana nung. Kana hono.
Ke tai tam tamo nini nukungo nini nogo tam tam subi mane osubidari tong manto gero. Tui to manto go karin butongo. Karin butongo te bo manto go. Go muket rongke nahana ni biaja nanda katang kapa. Pai nahana ni ayak mo hamya ba himaya ama ke no. Nong ni hati bazar ogle boro. Hati bazar dei ko tolanu. Bisa salta na. Uko besi saya kanano. Ya te khamya tu ti matungta. Gata sungi matango ama haja. Inge himi de mako nin logi ni mongol ke. Bote boka han te hani himi matango. Himi matango. Ko pulka kada pulka ga amba yak mo hamya boni sidan basa we te seka basa we ko. Genro hapangni bekakte bata rok di man. Bata le maya ko. Bata man yak. Bakal simi bata nan ni ko mani maya. Tani logi ni mongol bode maya ko. Bo maya. Bo mang puno bo tang ha bo choi nai. Bo ya sa ha kerja batang. Bo ko kerja tong ni ya si. Ya si ya hai kerja. Ya kerja go. Bo boros terok riman sene tips sene riman liya. Ga angse. Ke norok bata maya ko. Umorok le busro ka khana banong ni. Ha? Ka umor. Sai dog da like na. Sai se le ka sida ba ang le asu sai me ko bula. Like na. Na de like tu like na. Bata maya ko ta na. Ge baba ulai ne na ngut na ge ang bin ba ta si anu nu tu si de ni jini o ko ri da ro ma sa ka da. Ge bo rang tu tu mai ko ang ma lu to ka tan ka si ne sa. Bo soi borimalia ya glory tong ba kyang ba borimalia. Man su na bo thang si ma ne ma rin bo bin ni o ko man si ha ya. Am de 집 나니 미리 많이 한자 한테 마탕고 내선 타나니 가래바이 만 수동 부부랑 마탕고 돌베케 안에 마치 성바이 마탕고 아 카방니 따콕대 부콕정 정 누구이만카 진타하런 제 까미워 시니 부콕 비실록 스미데 버마 하이그바 시니 몽골 데 버마 우모 차크랑이 tonka borok tak pointono hapangni bukhakte kunu sepsap maya batarok maya Inke hapang ni bekakti no nok hugrok manja jamani pairi malia pairi maya borok ni tabung nukhungo busabuti bekeriba taku bukurok thik tongphono janjaja family borok no busuk nainai ba naimaya ke kisimisa hanyo thik no mane chubawo o chuba phono asik kabarung ya borok ni mane kaham mane unukti ya borok ni tongthok mane khaime ya ba haitei ko ta borok kunyo borok hisang ninyo nukhungo masaka bo mongol khoba yak klejak yak klei tongkha ke bihik se bin botla rok soi rok ruoi je kuno rok rang rok uthungmani ke bo mamang sing tongsu tak bisiloki ko umor chakrani bisingo se tabuk bata bu malaya borok ke blekhin wana ma singcha ke jara o amchaini jara himui tongnai sinai nuknai rok neta rok Kisah bisuloki de Burma bai Mongol de Burma ni bagai norok kisah suba sukai di borok no boba hake bata rima no norok kisah ya piri shedi borok ni bata rok man khangka borok ta kisah onuk tinga de nukhung rogom suk umor chakra o se boni busabuti bukri khaba borok no dati no bata rna ning thung nei ang je am chaini je him tongnai sinai nuknai rok no ang koyo ani channel haba nok ni bukhakti Engkau bahnya tabuk nukhungo belai kino cacharara kanmung chumung kahama tongya samung kahama saya biriman kelai tongka tipra sarok o bahai ke mamam engke o dukho o kosto o mokoli mukti rok no husanai sabo phainai bungni nukhungo engke jara tongnai rok norok kha ganang maya ganang rangri ganang rok jotono bini nukhungo phayei nai phayei norok nukhungo phayei boba ke masa ya sin tipra sarok nei jara mo hai umor chakra bata maya klai tongnai rok no norok nai phayei bijit khlai nai phayei bong nukhungno chuba khoba belai khino borok hamkraingnai norok ni bo unukti ngai goba hanyo borong ni tabuk sanmung
bata manani simino sung nasingi tongsu bata manani bagi simise sung nasingi tongsu bata man kangka sung takisisha sini hamkamu getabuk bui chubaya urega tangprogo rangri rok bui diarrhea hangka hangke tam kesanai tam khenungnai nukhungo abo sungmu gedati dati no o amchani sinai nuknai rok borokni bagui bata rwnani bagui dati dati no norok yapiri seka hangke belai kheno hamnai chini chakra umor chakra mongol dev burma bai bishloki dev burma no ke okok tumarok no phunuknani chin tipra rok gobang mamasaya burung burung kelai theinai thei tongo gobang mamasaya manengya sep kahamaya hapangni bukhak tui o bahai keno kelai kulum kusangui doctor sakham nogrogo thangai maya rangri krini bagui hingke norok sorina jangnani rang krini bagui thangmaya tana rang tongkho thangkom ta doctor rogo na isimesa tongmai banyo rang pai thangkata kri khetana rang ro belai keno wano ma singsa rangri tongkha hangke doctor rok naijagui sakham nogo thangui bongni deha rok no borok kaham khlaina komo strong khlaiui mo ang khaba sairaji man do suji jang nin ukomani an saga thike ne ne ja ya ki ja layu doctor thì cái này kỳ ra cũng kỳ ra là dùng cái cái thi này chắc hả cái thi cái này ra cũng cái kỳ ra cũng đặt tới là bỏ cho chị cái này kỳ ra cũng nó có hay không họ nó thi cái này ăn sao cái thi cái này ra cũng cái bọn nó bỏ này nhá mà đi bùi bùi bay đi sao thi cái này cái tăng cái bọn nó lại sự chỉ cái này hay ní lại lấy cái toàn cả ta Thai kirin bagi se nai mai yang tong hatana. Belai kina wana ma singcha. Bongni sago thai kirikya. Tai bini sago bo thai kirikya. Mongol ni sago bo thai kirikya. Bishloki ni sago bo thai kirikya ni bagai doktor ro. Nanya ni kutu thai hor tongna nangmani ba ke kirikya ni bagai. Tabuk ke bongno nanya sesuai Ka hake mangda borok tabuk. Naijak maya thai kiri ni borok thai pai sinai. Abono sungmu. Ke khabang ni takuk tai bukuk chong. Norok borok ni nukhungo phayui jotono norok maya ganang kha ganang tiprasa hanui no norok wan chugui jotono yapiri seui borok ni nukhungno chuba phaike ba belai khena hamnai ke tinin mangpliga sujoro tong sutung nai tongnai rok no jotono hambai khulumka.